Narigeze kuzinduka mara urubanza, ntazitara urugamba, ndamara umwaga umwampi magwa akayabago n'intambara uniha bwanse ritani hita mu nkango manya imidogo idasiga icuga cino poli cumwa siba umukuba vyagira umunyika. Niyo hafi y'izina muzumva n'abandi bikugura amavugovugo mavarugamba, nari ntore mu bandi, nkavuga narekuye, nkaturira mu mitana, nkarekurira mu mitangara, abatinya bakarindira. Ngatahana ngorore yake nkayiteka, biryamana inkwe bikavyukana inkoni. Inka narengukanye mu muhori igahura n'ikigabo kirekire cane kiterekwa ko ibituriko turayamusi, ngagikubita umutari w'ihembe mu mutwe. Nyina ngo mutere ntiyandimira, mwana ngo murase ntiyasigariza, se ngo mutere ntiyaterama, umugore ngo mutere ntiyarakirara hano arakarara iyo bwije ageze. Unumva nabi we ntibe yishwe n'amata, nta wundi mwerera ndayimurasa amarira amenye ku mabuye amara imbuga yapfura umwana na nyina basubizanya ku mwikomo. Ndiko ndabivuga nishongora, mpura n'ikindi kigabo kirekire kitari kizaho urugamba, mpejeje kugwana rugera kimbazaho uruzi njabutse rugera n'umuremure nkawe rwari kumugera mu ndo, mugufi nkanje rukamujana. Mugabo jeho ndaruciye mu muhongo rucitse umuhora, ndarujabutse nishongora, abansi bamparara batari mu mbanza. Amahoro iwanyu, amahoro iwacu ni iwanyu, amahoro asubire kwera mu gihugu nk'uko byamye na mbere hose, ntibimere ko n'ubu mu myaka yose simwampaye ingama. Amahoro iwanyu, amahoro iwacu ni iwanyu, amahoro asubire kwera mu gihugu nk'uko byamye na mbere hose, ntibimere ko n'ubu mu myaka yose simwampaye ingama. Abona amahoro, amahoro asubire kwera iwacu ni iwanyu, ni mugambo uzira umugayo, sinigeze ndota gutinya hakoraniye izindi ndanga. Icyo narahiye nkarengwa ni ukurengana aho babiri canke abarenga bakoraniye ku ijambo nk'iri sogokuru na sogokuruza badusigaranye, ryaduhawe na ngoma ya Saceka. Naje ndikibagarira ca rubangisha, ntabanga urushubiji, nabagariye nkiri muto, nkura nkunda hakoraniye nkamwe, ndabikundisha abo tungana n'abanguriye, barankundira, barankurikira, barabihurumbira. Ari naco gituma mubona iyo muta mwaje muva mukagera mwese mwaje mu majambo aryohera ugutwi ngo twibukanye iryo sogokuru na sogokuruza bahawe ngo na ngoma ya Kasacega, bagasiga batubwiye bati murarihanahana mu mihana iwanyu, niryo rituma Uburundi bucitwa Uburundi. Abari ngaha namwe ndababona umutima ukaja mu kibanza, kuko nzi ko mutigira mugenza umugongo ahavugirwa nk'iryo sogokuru na sogokuruza badusigaranye. Simwe numvise ko mwubaha yaba nk'iryo ryangoma ya Sacega, mukirirwa ntibwira mukarara ntibuca. Ababera ntahe n'abagana ntahe bakabafatiraho akarorero, kuko bamye babita basangira ngingo, musangira impuzu ngo itabuke, mukayisangira ipfundo riheze, mugasangira kumvikana kwamye kuranga abo hambere. Icyo nicyo numvise umutima usubira mu kibanza, kuko ndazi ko n'uwohesha mutohengeshanya kumusubiza mu ruhongore rw'abasangira nzira. Numvise ahayagira abarenga babiri niko bariko bayaga bahuza, turi nico duhurirako. None naje ndi gitwe gitweze intore, ngenda bivugire ngaha nsamirane mu gihugu cose. N'umunsi noshika aho bumva ko nzi ico kirundi ca sogokuru na sogokuruza, abazobiga ngo baze baneganege, bambare imbega, bandare batarwaye, nk'uko ndiko ndabigira uyu munsi mu majambo aryohera ugutwi agashikira umutima, twibuke nyige sogokuru na sogokuruza badusigaranye. Muhava mwumva mugabo ndiko ndagerekeranya amajambo, mugire ngo ni ibirogano canke n'ivyomekerano. Ihi bambewe nabihawe n'abo hambere, kandi bavugira mu migani, bavuze bati umugani ntuwucuwukuze ucuwuzi. None uyu munsi ko mwemeye kuwuza ari jewe, muri kano kanya munkundire mwerure bakeyi, ntawe kabuza gusenya, ntawe kabuza gutaha. Ngerura makeyi mpamagarukiriza hafi n'ahatariho byategerezwa kugarukira. Narigeze kurenganaho umushinga ntahe wa kera yariko aracira umugani abagana ntahe hagati na hagati mu kaga k'amagumi igihugu caciyemo. Ndashika ndamubaza ntimuta asisabwe kibondo, mbega bambariye ku mushinga ntahacishaho ukuri kuri mu byoroshe no mu bigumye, niko bambariye ko ijambo ritamirwa intama. Ni wowe muri aya magume w'amaziki ati kibondo umubyeyi ati nararenganyeho imisoro yariko irasahura isambura, ndashikana bacira umugani wa ngoma ya Sacega, ndababarira ntimwisamburire ko nk'impene, kuko umusurusuru wo gusanasana igihugu wamusanga mwasangambye bigasabikanywa n'abasigaye. Ati rero baciye basigaho. Ati naraciye aho bari batangagiye batangure guca urwangondagonde mu kuvuga ijambo, bakabanza kubaraba izina ryabo baribarira. Ndashikana bacira umugani muracira abandi, na cane cane ujanye n'iryo ngoma ya Sacega yasigaranye sogokuru na sogokuruza. Ati sanga koko bamwe batari bamuzi, abandi kwari ukugororeramo ntivyari bigoye. Ati reka baciye basigaho igihugu kandi baracabishimira. None weho wewe nyene mbwira. Naho kuvuga atari ukuvura. Muzi neza, wumvise ko ijambo ritamirwa intama, ko wumvise ko umushinga ntahacishaho ukuri kuri mu byoroshe no mu bigumye. Aho navugiye wiyumvisemo, wabonye ko ataho wasanze batatu gataramuka, kuko utimye bamwe muri bo canke wihutiye urwagwa ruhiye. Wabonye ko ataho wasanze ishengero rya kinju gakinjura bakoraniye ku ijambo rya gishinga ntahe. Nkurikiraniriza ibi bikurikira, ukurikiranije ingene birutana: 100, ijunja n'ijambo. Iwawe birutana gute tudahendanye? Abasahura n'abasambura iyo babonye bahanura iki? Yego, mbariye ayo majambo naho yitabana, aho bakiyitiranya intahe yaratiriganya. Aho bigishoboka, naho mwashitse hakiri kare mukahashinga icuma c'umugumya, murarigumya se mwampaye inka. Mumurikire nikurikiranira aka karanga narangiwe n'abo hambere. Rega n'ubu n'ubuhizi, kandi intahe idashimikiye ku karanga n'ibico bya sogokuru, iyo uhengekeye niyo yohemukira, iyo ujanye niyo yonana akajanwa na mucece. Rero narigeze kuzinduka mara urubanza, ntanzitara urugamba, ndamara umwaga umwampi magwa akayabago n'intambara uniha bwanse ritanihiza mu nkango manya imidogo idasiga icuga cino poli cumwa simba umukuba vyagira umunyika. Niyo hafi y'izina muzumva n'abandi bikugura amavugovugo mavarugamba. Nari ntore mu bandi, nkavuga narekuye, nkaturira mu mitana, nkarekurira mu mitangara, abatinya bakarindira. Ngatahana ngorore yake nkayiteka, biryamana inkweyo bikavyukana inkoni. Inka narengukanye mu muhoro igahura n'ikigabo kirekire cane kiterekwa ko ibi turiko turayaga uyu munsi, ngagikubita umutari w'ihembe mu mutwe. Nyina ngo mutere ntiyandimira, umwana ngo murase ntiyasigariza, se ngo mutere ntiyaterama, umugore ngo mutere ntiyarakirara hano arakarara iyo bwije ageze. Urumva arekuwe nabi iwe ntibe nayishwe n'amata, nta wundi mwerera ndayirekere murasamarira amenyo ku mabuye amara imbuga yavura umwana na nyina basubizanya ku mwikomo. Ndiko ndabivuga nishobora mpura n'ikindi kigabo kirekire kitari kizaho urugamba mpejeje kugwana rugera kimbazaho uruzi njabutse rugera n'umuremure nkawe rwari kumugera mu ndo, mugufi nkanje rukamujana. Mugabo jeho ndaruciye mu muhongo rucitse umuhora, ndarujabutse nishongora abansi bamparara batari mu mbamvu.